ที่เกี่ยนี้ในการเอาปริยัติดาตนาเด็กเกิดดูมาเรลีตุดันดาบีเด็กกามาอาธานามะและท้อกติกาดาวันทั้งสองนี้เด็กเชียงอัตราเย่ได้ดอลิซเดนนิบีวิซาดามุนีมาเชียงอัตราเย่ขมิดอจีพีเด็กสุนักจีอุตังวันเมรอจีพีเด็กสุนมาอิดอบุตามีเพียงแต่มาสวีมาอ๋อมาด้วยด้วยอ๋อมาวันมงคลมีด้านสุอับบ่าวตุรกันดูกาชาวเจียมยาตั้งแต่เราเชียมยาดูอันนี้ส่วนสักลูดันดีโพชนาดานะส่วนอัลลูกามุกุตุกบิลูอัตโตเชมเชเดบมิมิโรอุเซนจันยามามาเนอเดชีบิโรปาตนาดาวันนี้ท่านสอนในมาเจสุบิโรสอนดานากุตุบิวราบสอนกัดเดกุตุบิวเรคามาโอกาตากระโดจูตันมิโอบอจุดทุกจุดทุสุเรหานะมาดูเรตันมิโอรบิวามาเนาะตันมิโอชีดีเดอเดชีสวานามียีชัมบิกินจองกามุมยังกะลาพิบาสิงโตงาสาชาบุเนาะชีเดเนาะอะไรก็สุนทานกุตุบิวเรคามาชีวะเจกอะไรเบอะเดชีสวาอนาเมยีชัมเบกินยอกามุมิงลาพิสิยันสุนทานกุตุกุบิวเรลูกโหมาละกระโดดเลยบ่เนาะดีมาละสุนทานกุตุบิวเรบ่ถ้าเพียงอัตตะกะบรุชีมาโรอนากะบรุเกมาโรยัมเบยะบรุเกมาโรสรอุโอตตะบ่เนาะอุวดราเดชีบุโยกาเกมบุเปียงเกมบุกามุกุตุพิพุอดเวสวยมิวมิอาสุบองบิโรอีกุตุกุบิวเรอรันเนปัตเตบิโรอเดชีจังกามุกุตุลีสินามีราบุญยาบิโอมันโลบาปีหูจอมาวัตบาเมนสุราชีอริวัตบาเมนกะทีนายยาลาเรคาจาโรปงเนผิวปงเนญูริกูขอပြီးတော့ငါရဲ့ ठी တဲ့နန်းတဲ့ဘလောက်ရှိတယ်လဲဆိုတာမင်းတို့ဘေးရင်လက်ခကိအရာတွက်ဆန်းလို့တွက်ခိုင်းလိုက်တဲ့ခါကျတော့သူ့ရဲ့သက်တမ်းက70နှစ်ပဲရှိ ठी တဲ့နန်းတဲ့က70နှစ်ရှိတော့ဒါတူတယ်ပေါ့အဲ့ငယ်လဲငယ်သေးတာကိုအာအဲ့ဒီလို့ဆိုလို့ရှိရင်ငါအသက်ရှိအောင်ရရဘလို့ခြေရမလဲမင်းတို့ရရခြေနီးပေးပုံနေပြုံပုံနေညိုတွေကိုတောင်းနေတယ်ဝသဘာမင်းကတောင်းတဲ့အခါမှာပုံနေပြုံပုံနေညိုတွေကအရှင်မင်းကြီးအသက်ရှည်အောင်လုပ်တဲ့ယရနာဆိုတာယရရာဆိုတာမရှိပါဘူးလို့ပြန်ဖြေတယ်တယ်နော်အဲ့ဒါလေးမှတ်ထားကြအောင်နင်တို့နော်မရှိဘူးတဲ့ကြံကတော့ကလူတွေကစားပေါက်လုပ်ကြတာဘီစီစီအားတွေကသူတို့စားပေါက်ယရရာဆိုတာသူတို့စားပေါက်လုပ်တာအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကလည်းပြောခဲ့တယ်ဟိုတော့ကဒီဝေဒာကျမ်းနေရှိတော့ငါဆိုလို့ရှိရင်ဒီရရချင်းဆိုတာမပါဘူးကောင်းတာဘလို့ဆိုရင်ကောင်းတယ်ဘလို့ဆိုရင်မကောင်းဘူးဆိုတော့ဟောစရာမရှိတယ်ဘေးရင်ကျရဲ့မူလကကောင်းတာပဲဘလို့ဆိုရင်မကောင်းဘူးပဲအဲ့ဒါပဲအဲ့ဒီမကောင်းတာကိုကောင်းအောင်လုပ်တဲ့ရရဘေးရင်ကျမှာမရှိဘူးတဲ့နောက်ကျမှာပုံနာတွေထည့်ထားတာတဲ့ဘုရားအဲ့လိုပြောပြီးသားနော်ပုံနာတွေထည့်ထားတာတဲ့ရရသူတို့စားပေါက်ထည့်ထားတာအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့อ่าบะเย็นนี่ဆိုလို့ရှိရင်သူကြောက်အောင်ပထမ6ဟော6ပြီးတော့ဟေါ်လိုက်တာလေ။အာကြောက်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်အာရှင်မင်းကြီးအဲ့ဒါဘာလောက်ရမှာညာလောက်ရမှာဆိုပြီးတော့တခါတည်းအတင်းကရော်ဘွေးတွေထုတ်ခိုင်းတော့တာ။အဲ့ဒီကရော်ဘွေးသူတို့ယူတာ။ဘေးရင်ဆရာတွေကအဲ့နတ်ကရော်တွေလည်းအဲ့ဒီတိုင်းမှာအဲ့ဒီနေရတာနေလို့မှတ်တာ။သူကြမ်းမှာမပါဘူးတဲ့နော်။မူလဘေးရင်ကြမ်းမှာရရရဆိုတာမပါပါဘူးတဲ့။အဲ့တော့ပုံသားတွေအဲ့လိုပြန်ပြောတယ်ရှင်မင်းကြီးကျွန်တို့တို့တော့အဲ့ဒီလိုအသက်ရှည်ရာရှည်ကြောင်းရရရချင်းนี่မသိပါဘူး။ဘေးရင်ကျမ်းမှာလည်းလာတာမတွေ့ပါဘူး။ဒါပြင်ဘယ်လိုသိမလဲ။ယဟန်တန်ဃာတော်တွေရှိပါတယ်။အဲ့ဒီယဟန်တန်ဃာတော်တွေတော့သိမယ်ဆိုရင်သိနိုင်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ပုံသားတွေကဘုန်းကြီးတွေလွှတ်ချရဲ။ရောက်တော့ဘုန်းကြီးတွေရောက်လာနော်။ဘုန်းကြီးတွေလွှတ်ချတော့ဘုန်းကြီးတွေရောက်လာတော့ဘုန်းကြီးတွေသွားပြီးတော့ဒါလည်းမေးတော့လား။သူကသူ့ရဲ့လို့မပြောဘူးနော်ဘေးရင်ကမားတယ်။ရှင်ဘုရားတို့လူတစ်ယောက်အသက်တိုမယ်လို့ဘေးရင်ကထွက်လာလို့ရှင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်အသက်ရှိအောင်လုပ်တဲ့နီးရှင်ဘုရားတို့မှာရှိလားလို့ဘုန်းကြီးတွေကအဲ့လိုမေးတာနော်သူတို့မပြောဘဲနဲ့အဲ့လိုမေးတာအဲ့လိုမေးပြီးတော့အာရှိတယ်ပေါ့စာပေမှာလာတယ်ပေါ့ဖိတိကမှာ
Belum lalu dah tu. Ah, macam apa yang awak dah ada? Ada si jom dia so dah si dia ni. Ada lalu ada si mah bolu. No, dah si dia ni. Adi dia mah biar no. Ada lah. Jadi si jom orang view bin bin sen atas so ya. Dengan aku makan dia mah. Mana si orang ini jadi no. Ada tu. Dulu biar lah. Ada apa? Jadi luar mere no. Jadi si dia si bizi jom ni jom so ya. Orang view bin ni. Orang so lah si dia orang. Saya hong, lang hong, dada hong. Amiya dong ni busy biar anak gua ingat jalan mau. Hong tu ingat hari tuan mabian he. Amiya dong ni hong, no? Air hari gua biu biar me, no? Yesi sejauh hong biu biar, biar sen atar de, biar sen ngah di la ni, atar ngah di la. Sama me de, ni tak kuku bo. Air aga, tu lori ngah bah di la tu lori ni dah lama mali. Atar ngah tu lori ubu ni sama mali. Ngah bah di la le atar ngah me, ubu ni jahin le ubu le sama me bo. Air ngah miao, no? No? Orang mana? Siji, si, jau, ahang biu biu, pinsen itu kan nak kubawa mana? No, pinsen kan di laga ni dan sama macam di laga tua. Di laga juga ada apa? Ni dan sama macam di laga ni, ubun ni sama macam di laga ni, itu juga ubun ni sama macam di laga. Ada lulu si ye ni, ada si bare, sama lara so biro biro. Ada pengi di biro ada time tu, ojo de time biro macam de, si di hong jau hong, si ya hong, lang hong, dah hong ni. Aku orang lain biar ni, tangan orang ini kau orang mulai berjizil lelude, no, siwa lelude, no, jizil jangan kau biar, no, jangan le cakap lude. Adi wajah bahaya, ni leze, no, nasi anda leze ni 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 lama dulu. Allah cium siwa le, no, beri nasi ni ni luar la, adi nisi de, no, ada hari ya, oh, sabi malay berlari, ada barung tu cilai lusi, kanga. Ubatamba ka kan lo khore. Ngaru adha shien ni daga. Ubatamba ka kan ne adha shien. Ara go di ma, no? Lupi yang lo bai lai de kan go zanda ka kan lo khore. Tuwa lupi yang po lai da ba si de tu da wang a bibi. Lupi doa yang bibi. Adi pi de lule sebi ro adha shi bu tau de kan go ubatamba ka kan lo khore. Adi ngaru ku da shien ni da ubatamba ka kan ne adha shien ni da. Kudu kan tau da si de, akudu kan tau da si de. Tuwa, no? Kudu kan tau lu ada siapa lu sih, cianya datang ni ada siapa de. Aku tu kan ya tau mana ada siapa lu sih, senyanya ni ada siapa de, di luar ali, di luar lepas senyanya de lele cianya de lele siapa de. Erat senyanya raga, aku tu kan tau lu. No cianya datang ni, bawa yoga lama biu, bawa datang nama lama biu, salu kong, tau lu kong, elu kong suai, erat aku tu kan tau lele siapa. No, tak kuku yoga suka ni bi biar ni pi ni bi biar tanah ni pi ni bi dasi di show bi orang di caw ni bi soye, ada aku tu kan tahu dah lu korai, aku tu kan wen lah, no, ada aku lu korai, aku tu kan ni tahu dah, aku uodara dua, soda aku tu biu biar aga, adi uodara mah, adi aku tu kan wen mah tahu nai awal, dia aku tu kan ni bayi dah, no, aku tu kan ni tahu bi biar ni bayi dah, no, kedua tak ku bayi, tak ku bayi rumi aku, aku tu kan jauh bayi ni, aku tu kan wen rumi aku. Aku tu kan jauh begini, aku tu kan wanu melayu. Aku tu kan wanu dah, sondaan aku tu ni tau dah, no? Kagui dah bawa. Jom mulu, ada si jom sura, pihak hotel masih de, ada si bodoh, no? Ada dia dekaji jauh tu. Di songo lulai de edwe, uoda dah pelulu biru ada si malay, no? Di luji jauh malay. Di lulai de bisi ga ada ko si zida de tadi si de nyata biar alu hor, no? Ahara ni, luha ahara miwaya mada si rau, ahara mamiwaya ada masih buli. Ado di beri ada dadana ada kedu tangaroh abale ya ko, jaku si bila ada kli si sebiro si ang sebiro ahara ne tau bilai dah ko, nendut lulai soli ga kone ya da ahara da tau bimali. Lah, thamai ada konaya lu jualau. Konaya dua ngarapi, di bin hajang tu yang di me asam saya lu tiada surat macam ni nak uli. Ani nua lura lagi lu, no? No, di bin ngarap dua tu tu, mama mesti nak uli. Masal lu mesti ada macam ni nak uli. Di konaya dua mesti ada. Ada ngarap lu lagi soal ni, ada lu uli. Di tengarap abali aye, ada ku tobi ha. Alu ada ku tobi ni, semua lura pade dua. Ada kanga. Di besok bang, ku di bawah maring, ajaib mesuhi. Tak uodara de, si jenis urat ku tu tau nai ni, tikanga, no, tau nai ni. Nenol lu le tau nai ni, tu gu le tau nai ni. Balu berdua tu jisu bilu raku,
tu yizu do tu le thong nai ne ne no le thong nai ne li a ra le be kan be a ra ne pat de pi ro a the ko shi si dat de so da ri ko lai pi ro ji ro khon na dong ga nga ba ti la ne shin ba ti la ko the tha ti la ko the tha de ka ja ro a ri ti la de ma pa na ti pa da tu mya a the ta chin ma shaung ne so da ga le be tu wa le be song lu de lo be a lu be dana ba ti la so be me lo tu wa le dana de myo beNo, tila ro tila bodo tana temu luturaga. To me at them, Matabu Zurega, Adi Tadawari, Adego, go at Lula Vidali, Zuida Dana. No? Gojamadru Madiroli? Quadama Madavane, Guamata, and Duro Gojamadiroli? Gojamati Buzoe, and Duro, she needed at the Kali, she said, be she on Goa, Lula Dali? Dula Dana temu, really? Rajamu Zuida Dana, so Arabiora. No, Zuida Dana, who don't know Ari Luja de Mulalo, Nesandia Mandiamali.ဒီငါလေးရာဒီမင်္ဂလေးလေဒီမင်္ဂလေးတက္ကံမင်္ဂလေးကိုအတ္တမခံရအောင်ရေးရပြန်လုပ်ပေးလိုက်တာဆိုတော့ဒါဇီဝိတ္တဌာနသူ့အတ္တလေးရှေ့ဆက်ပြီးရှေ့အောင်လို့လုပ်ပေးလိုက်တာလေအဲ့ဒါဇီဝိတ္တဌာနအဲ့တော့ဘာနာတိပါဒတိလကိုစောင့်ထိတ်မယ်ဆိုရင်လည်းပဲတဲ့အဲ့ဒါကလည်းပဲအတ္တကိုရှေ့စေတတ်တဲ့ကံပဲတဲ့အတ္တကိုလှူတာလေးသူကအဲ့တော့ဥဝဒရအတ္တရှေ့အောင်လို့အဲ့ဒီတိလခုနကတော
ကိုယ်တတ်ပြီးတော့မှ ရှိဘူးဆိုတဲ့ဆိုတာဟာ နီလာမကြပါဘူး အသက်ရှိဘူးဆိုတာလည်းပဲမဖြစ်နိုင်ပါဘူး တကယ်လို့အသက်ရှိစင်ချင်လို့ရှင့်အဲ့ဒီ တတ္တဝါတွေမတတ်ဖဲနဲ့ ဒီပင်ပစ္စည်းနဲ့ ဟုတ်လား စားစရာတောက်စရာနဲ့ လှူပြီးတော့ ရှိဘူးဆိုရင်လည်း ရတယ်ဆိုပြီးတော့ သူများအသက်တတ်ပြီးတော့ ရှိဘူးဆိုတဲ့ ဓလိထုံးစံကြီးကို ဖခင်ကပယ်ခဲ့တယ် မုံမုံမြတ်မြတ် စားစရာတောက်စရာ လက်ဆောင်ပစ္စည်းတွေနဲ့ ပူဇော်ပါ ရှိဘူးဆိုတဲ့ လှူတာပါပဲ နော် လှူတာပါပဲ လူလာပါပဲအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဘုရားကအဲ့ဒီလိုခေါ်ခဲ့တယ်အဲ့တော့တတ္တဝါတွေကိုမသက်ဖဲနဲ့လှုပ်လိုက်တယ်လှုပ်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီလှုပ်လိုက်တာဒီပင်လည်းရင်တဲ့ဘုရားကပူဇော်ရာရောက်ပါတယ်တဲ့သူကဟိုပုံသားကြီးကမေးတာကိုပုံသားကတတ်မလို့ဖမ်းပြီးစိတ်တင်တိုးတွေနွားတွေဖမ်းပြီးဘုရားတရားခေါ်လိုက်ဘုရားတရားကအဲ့ဒီမသက်ခင်တော့ဘုရားသွားနာတော့ဘုရားကအဲ့ဒါတွေခေါ်လိုက်တာသူ
ตุ๊ดบาเซยะทุกข์ย่ออ๋อมะลุดาลิ ပေးတာပါပဲသူတို့ဘာစိတ်ချမ်းသာအောင်ချမ်းသာဒုက္ခပေးတာเนาะချမ်းသာဒုက္ခပေးတာချမ်းသာဒုက္ခပေးတဲ့အတွက်ချမ်းသာရင်းဆိုတဲ့အကျိုးကိုရတာဟုတ်လားကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြစ်ပါစေသောငါဆိုပြောတာလေငဲအဲ့ဒါပြောတာအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီကနေ့ဥဝတ္တရာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ကောင်းမှုကုသိုလ်မျိုးပြီးတော့ပြုတယ်ဥဝတ္တရာလည်းပဲအဲ့ဒီကုသိုလ်ရဲ့အကျိုးကိုရမယ်မိမိတို့ပြုတဲ့ပုဂ္
ရှိတာပေါ့
อ๋อเราพูดนี่ถือว่าก็ไอ้ดิโลตะกะตุมาทานนาตาวันที่ท้าสอนนี่เด้สรุปซุยมือเลยแล้วก็โยชิดาบ่เนาะกုံเนี่ยฉิบาได้จุได้สิเนาะเอ้อดูจาๆอัตเสียพี่แล้วจาๆตาวันท้าสอนนี่ดูแล้วกุตุยาเลยมิมิโลแล้วกุตุยาเลยทานนาโดแล้วเป้ตุได้สิบ่เนาะดิโลปกုံมือนี่อ้าท่องนี่ดิยังพระก็บอกพี่ตาไปเลยเนาะงาตะเป้สิดาเนี่ยงาขอได้ไดไล่นาจิ่ญจั่นพี่นี่จ้าเม ปริยัติปฏิบัติอัธรณีเหมือนส่วนทานนายี่ก็ไม่กวยบ่รู้เดี๋ยวพี่ตาบะเพียเนาะไม่กวยรู้แหละเอ้อไอ้ดิตุตะเป้ดิอะล่ะไม่รู้ส่วนเนาะกวยมาบ่เนาะไม่รู้จองสึกาจองไม่เปลี่ยนเลยไอ้เนี่ยถั่วดาเลยพระอ่ะพระก็ไม่เปลี่ยวบ่เลยไม่เปลี่ยวไปเหมือนพระสึกาจองไม่เปลี่ยนเลยไม่รู้เห็นเนาะกวยมาเว้ยเลยเอ้อตุตะเป้ดิดาปริยัติปฏิบัติกูทุกข์ได้ใดโหล่ตุติกะบ่ปัญญาถ้าได้ปัญญาได้สิกันนี่กู อยู่ดีเนี่ยไล่นาพี่แล้วทุกข์ได้ปริยัติปฏิบัติลงงานนี้ลงนี่รู้สิเนี่ยทานนาอี้ก็ไม่กวยบ่รู้เด้เนาะอะแล้วทานนาอะโลอัธรณ์ไม่ปกโกฤเลยเว้ยหลัวอัตตาเว้ยเลยทานนาไม่กวยอ๋อเลยเออไม่รู้เลยเว้ยเออทานนาไม่กวยอ๋อท่องไปอ่ะเลยเว้ยชอบเด้เนาะเกลุอะล่ะเลยเนี่ยยีเสชาอ๋อชีซอกกวยไกลพี่แล้วไลฟ์สู